Akebisi asopo lo. Kedamtang ke election agent ta alangli ke. Lasi, non abang ke tarik 13 Rongkhang si alangtum ke kapuri. Haladak, 2000 sose abato, APHLC atum vote kelong. Alangli chevan lapu nang ke chevanpo, lapen ke nang join dunpo pusi alangli monit aphan pulo, lapen ke neli lo ke, alangli join lo. APHLC nang join dun lo. Ete alangli chini pakka tau. Je J I Kathar kethan ke, neli pisar kethan ke, kachobai alam lok si kethan pusi pu. Kachobai alam lok si than. Angkung kave lok, angkung kave alam lok si kethan, rat aphan. Lasi laso kethan ta pulo, neli jongsi dunbom pulote neli ta, neli pap dokokji non. Neli ove kimi atum an kethan, ya laso neli kethan ta. Hala APHLC achi paba kethan ta. Ateng si neli jongsi than bang elo, neli poho pen arak lo, alangli ta BJP lo, BJP pen ke. Lapen alangli team ke, 140 nang isi, alangli join dunpo. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong. Amei thu apeng lo si, alangli nang join dunpo APHLC, election agent abang thuta. Ite abang ke dak ke 95% si ilitum inglong aso do. Lapen ke constituency kebinai ke Sarupathar constituency lo, second ke dak Hamren constituency. A vote aphai kompik lang. Dak ke 11,000 lele lang. Ladak pini kachetong det si, sial det si, 5000 chiar do. Lasi, kopi apotsi pini nelitum dak kachetong nangkok ma, nanglitum aphan MDC election ahut neli ta bang lo lo lo, Hamren constituency Bithung ke chehoi lo. Hadak ilitum nangtek nangpitek pen non ke lagi 2024-25 a budget along special package pen pulo, SOPD atangka pen pulo, dak nangtum Pinpur along nangpi, hadak tovar kenangji Langminso to Amlong apa, kilometer ji, Kitunglangso to Dongkamukam weekly market 1.5 kilometer. Laso aphi abang nangtum pithulo dak Chekartu pen Harve Cherok, dak kilometer 5 do. Lapen ko nangpithulo nangtum mobile tower nangji pu. Langminso pen Lokterang, lapen ke Serlongchok, lapen Ronghiji, Arsom, Phongjangre, hadak tower nangji pu. Lapen ke isi abang ke Kolonga a bridge pen irrigation a bridge an mojadar arong. Haladak nangtum tovar nangji pu. La phli pho do Pinpur along Mondol pen nangpi. La pho tame 2024 angbong, monit angbong keklem etji aphansi nangtum aphan baita klarsa pen lamchak nangpilo don nanglitum. Don nanglitum, Morsing Timung ningkan 4 penan kam klemlo, dak tovar pen chenglok, open stage pen chenglok, kejut alang avarsai pen chenglok, school building pen chenglok, boundary wall pen chenglok, self help group atum aphan ason ason ahormu akejoi pen kipi kapi Morsing Timung kahai nangklempilo.